nüüd mõelda, et kui olla nüüd lapsevanem ja perekonnas on, isegi kui ta on alla nendel aastatel, mis puudutab siis puberteediga või siis kui on ka puberteedieas, et mida vanemad saavad ära teha, et toetada täna? Ma arvan, me peame õppima kogu rahvana rääkima, et see, et oli nõukogude aeg ja meid pandi vaikima rahvana, on jäänud ikka nagu mingi mustrina kinni. Meil on vaja õppida kommunikatsiooni uuesti ja kõigepealt siis üldse partnerite vahel, ema, isa, kuidas nemad omavahel suhtlema üldse õpivad. Ja kui nemad suudavad omavahel hakata kommunikatsiooni pidama, siis nad saavad päriselt luua ka ringi, et jagada oma lastega või lapsega. Et minu enda peres ka me oleme nüüd toonud sisse viimaste aastate vältel selle, et me teeme nagu indiaani jagamisringi. Sest alguses on raske õppida uuesti suhtlema, me ei mäleta, kuidas see käis. Sellepärast, et alati on perekondades need, kellel on väga lihtne suhelda, aga nad võtavad teiste suhtlemisruumi eest ära. Ja on need, kes ei jagagi, sest mind niikuinii ei kuulata või vahet pole. Nii et selleks see jagamisring on väga oluline olnud, et igaüks peab jagama, kus ta on omadega. Ja ma arvan, et see lihtne kommunikatsioon kõigepealt, et üldse aru saada, kus keegi on. Ja põhiline ongi, kui me räägime nendest, et meil on erinevad justkui augud sees, et üldse ära kaardistada, mis augud võivad su lapsel olla, et kas tal on tunnustusvajadus, kas tal on tähelepanuvajadus, kas ta tunneb, et temast ei hoolita. Kõik need asjad võivad näidata, et see viib teda olukorda, kus ta hakkab otsima seda mitte ainult seksuaalsusest, ka võib-olla ainetest või mingitest muudest asjadest. Nii et kui me kaardistame lihtsalt ära selle, et kuidas päriselt kedagi toetada, et ta näeb läbi, et ta on väärtuslik, vahet pole, mis ta teeb. Kui ta ei lähe kunagi ülikooli, see on täiesti okei. Kui ta ei tee midagi, siis ta on ikka väärtuslik, ta on ikka armastatud. Kui ta kogeb seda, siis on tal väga raske kukkuda tegelikult sellesse kohta, et ta vajab seda täitmist läbi seksuaalsuse, kui ta on ise juba tervik. Nii et kokkuvõttes me otsime ju lihtsalt inimestena terviklikkust ja see kogemus, kui tuleb seksuaalühendus, mis tekitab selle tunde justkui, et ma olen nüüd tervik. Seksuaalenergia saabki seda tekitada, aga siis see muundub. Et kui me seda päriselt läbi südame ei tee, siis see justkui nagu varastab rohkem energiat. Kui me teeme läbi seda südame, siis see annab väge, see annab tervist ja see annab väga palju rohkemaid võimalusi samamoodi inimese ellu, mis hakkab siis teadlikkust arendama ja oleneb, mida ta tahab. Oleneb, mida ta tahab. Nii et ma arvan, et esimene samm on kommunikatsioon, kaardistamine, mis toimub lapses üldse, kus ta on omadega, mis on tema nõrkused, hirmud, et ta saab üldse neid jagada, et ta näeb, et see on okei, et meil kõigil on need, et see ei ole see, et temal on. Tegelikult, kui ema, isa ise jagavad oma hirme, oma mõistmisi, oma psühholoogilisi avastusi, siis nad inspireerivad last juba ka seda avastama. Ja muidugi rääkida ka avatult seksuaalsusest, et mõista üldse, et mis see on ja kuidas saab seda. Ja samamoodi ongi, et mis viisid on. Nüüd me proovime seda nagu tuua üles seda teist viisi, aga et näidata ka, et kõik see, mis tuleb läbi pornograafia, läbi erineva meedia või filmide, et see on mingi struktuur, mis meile peale surutakse, aga on uusi viise, et luua see avatus, et on mõistetav, et on uusi viise, et on teisi viise, mis on tegelikult loomulikumad meile inimesena. See hästi kõnetab, sest ma kuidagi olen tundnud ka kuidagi nagu veidralt kogu selles maailmas, mis on hästi tugevalt pornograafist mõjutatud, et nüüd peab nii olema ja siis seda tegema, siis olen nagu normaalne. Aga kuidagi see ebaloomulikkus, et see kuidagi nagu hästi tuttav. Ja me tunneme tegelikult kõik inimestena, et see on ebaloogiline. Lihtsalt on see, et mingi fassaad, mis justkui mängib, nagu see oleks hea. Aga kui me vaatame isegi, nüüd on nagu tegelikult tulnud natukene seda maailma, väga paljud suured seksobjektid, Pamela Anderson inimesed, nad on kõik nagu, nad on jaganud, kui katki nad olid. Nagu Marilyn Monroe, kõige suurem üldse seksobjekt justkui, suitsiid, mida tal läbi käis. Me näeme, et kõik need inimesed, kes on olnud need suured seksikad, on olnud kõige katkisemad ja nad jagavad nüüd oma lugusid. Me saame ju aru, et
seal ei ole õnne taga, seal ei ole tasakaalu, seal ei ole rahu taga, on midagi muud, mis toob seda rahu. Ja seda rahu ei too teine inimene. Ja seda rahu ei too ükski meie partner, vaid see, et me loome ise rahu enda sees ja siis me saame seda jagada ja see jagatud terviklikkus on lihtsalt nii tervendav ja nii ilus. Ja seal on tõeline vägi, seal on tõeline see, kus naine ja mees saavad üheks, sellepärast, et nad ei taha üksteiselt midagi enam, vaid nad lihtsalt on koos. Kuidas läbi näha või no justkui, et kui selle ihapõhise seksuaalse taga on see auk, mida me otsime ja üritame ära täita kuidagi, et ja tihti see auk on ju mingi valu või mingisugune puudujääk, mis ei ole nagu meeldiv, eks, ja tihti ma kujutan ette, et just seesama ongi ka see põhjus, et miks me ei suuda sellest ihapõhisusest sügavale näha, sellepärast et see valu on seal ja me ei taha justkui sellega tegeleda. Et mis see ravim sellisel puhul oleks? Et mismoodi siis läheneda, et kui justkui olla kinni selles, sest et täna on ju hästi lihtne leida 100 erinevat allikat, mis aitab iseendal nagu justkui iseendale tõestada seda et ma olen õige ja tegelikult see on kõik nagu, et nii on okei, et nii on kogu maailm, enamusmaailm, kogu maailm võiks öelda, sest et seda infot, mida me täna siin räägime, see tõesti tikutulega tuleb tagasi otsida, kui ka siis ka leiad, on ju. Et kuidas läbi murda? Ma arvan, et meil on kõigil natuke erinevad retseptid, kuidas läbi murda, aga lihtsalt ma jagan ühte lugu enda elust ja võib-olla see aitab nagu harutada seda lahti. Kui ma astusin oma suhtesse praegusesse, siis ma ei uskunud ise, aga minus oli tohutult palju armukadedust. Ja ma isegi ei tea, kus see tuli, sest nagu kui ma peegeldan varasemalt, siis ma isegi ei pane tähele, et ma olen varem olnud armukade, aga selles suhtes oli. Mis on siis auk? Mis on see, et on tunne, et äkki partneril meeldib keegi teine rohkem? See on ju see hirm selle armukadeduse taga. Ja nüüd ma kannatan selle käes, näiteks oli niisugune situatsioon, et mu mees vaatab umbes YouTube'i, kus keegi on väga hea muusik, naine, ja mina põlen lihtsalt, kogen, kuidas põlen lihtsalt selles, et ma olen armukade. Ja siin ongi võimalus nüüd mul. Kas ma lihtsalt põlen ja kogengi ja asjad tegelikult siin elus on nii, et kui midagi ma annan sellele rohkem toitu, siis see lihtsalt läheb suuremaks. Nii et mul on võimalik nüüd, kas ma nagu kogu oma järgneva elu kasvatan seda tuld ja kannatan sellega või ma otsustan ja teen enda sees otsuse, et ma ei taha tegelikult enam seda kogeda. Ja me kõik tunneme ära need asjad, kui me hakkame põlema või meis on ebameeldiv tunne, siis on see, et okei, mis seal taga on. Ja hakata vaatlema seda. Ja minule meeldib väga selline teaduslik meetod, nii, okei, mul on armukadedus, ma võtan oma märkmiku lahti, ma kirjutan nii armukadedus, mis ma arvan, et see on sellega seotud, kus ma oma elus olen seda veel märganud, kus ma olen seda võib-olla teistes inimestes enda ümber märganud. Ma hakkan nagu analüüsima seda kõigepealt lihtsalt mõistusega või lihtsalt proovin tunda, mis see on. Siis ma vaatan, ma kogen, et mul on raskus siin südame piirkonnas. Ma proovin nagu ära kaardistada, kus ma seda kogen. Ja siis ongi see järgmine samm, milles me nüüd läheme natukene, astume veel rohkem sisse, mis on võimalik seksuaalenergiaga teha. Kui mul on partner, keda ma usaldan ja me oleme mõlemad selles kohas, et me tegelikult tahame harmoonilist ja tasakaalus elu. Me teame, et meil on mingisugused haavad mõlemad, aga me mõlemad liigume selle poole, et tervikuks saada. Siis ma saan väljendada, tead, mul on selline olukord praegu, ma kogen armukadedust. Ma tean, et siin ei ole, see olukord ei ole tegelikult selline, et ma peaks tundma seda, sa vaatad videot, aga mina kogen seda ja mul on raske. Ja kõigepealt siis selle väljarääkimine võtab tohutult palju sellest energiat ära. Sellepärast, et ta nüüd paljastatud. See on nagu, lapsena ma mängisin detektiivi mängu, see on natuke see sama mäng, et ma olen avastanud ta, ma olen kirja pannud ta, ma olen läbi juurelnud ja analüüsinud ja nüüd ma veel jagan kellegiga ka. Ja nüüd saab mu partner olla minu jaoks tugi ja minna koos läbi selle, et esiteks ta mõistab mind. Ta ei anna hinnanguid selles suhtes, et ma seda kogen. Ja kui on niimoodi, et me oleme järgmine kord seksuaalühtes, siis me saame mõlemad justkui
ja seda me saame erinevat moodi teha, aga me võime justkui kujutleda ette, et seesama tunne, seesama armukadedus, et see lihtsalt läheb läbi, see valgustub läbi, see kaob ära, see lahtub ära. Ja see on väga kindel tehnika, mida on õpetatud ka ja läbi erinevate koolkondade. Aga seesama seksuaalenergia, mida me oleme kasutanud lihtsalt selleks, et oma kehale mingeid naudinguid saada, seda sama energiat nüüd kasutatakse, et justkui panna salvi peale, plaaster peale ja see päriselt terveneb ära. Seesama energia liigub sinna kohta, mida ma olen avastanud. Ja kui ma loon fookuse sellel ajal, kui me oleme seksuaalühenduses ja me päriselt mõistame üksteist ja ma olengi, et ma tõesti ei taha enam kogeda armukadedust, siis selle saab ära parandada väga kiiresti. Ja see ei tulegi enam mitte kunagi elus niimoodi, et see sama olukord võib tulla võib-olla isegi suuremal määral, et tuleb mingisugune väga ilus naine ja teeb silma mu mehele, aga ma ei koge enam seda. Ja siis sa näed, see on ära tervenenud, siin ei ole seda kohta enam. Aga see on kõigi inimeste eksperiment, et see on praegu, ma võin seda jagada, see on minu elu kogemus, aga niimoodi ma olen tervendanud väga-väga palju erinevaid mustreid, mis ma olen näinud, mis on üles tulnud, jaganud oma mehega läbi selle energia, selle täielikult ära lahustanud. Nii et see on kõige väekam energia meis, me saame sellega luua, sellega luuakse lapsi, sellega luuakse kunstiteoseid, sellega saab tervendada ja sellega saab tõsta teadlikkust, see on nagu, see energia on nii palju, aga mis siis siin maailmas tehakse, ongi lihtsalt raisatakse ära, see on nagu keegi ei paneks raha põlema selleks, et sooja saada, et rahaga saab nii palju asju teha, me saame reisima minna, me saame nii palju kogeda, aga ainus asi, mis me justkui teame praegu, on see, et me paneme selle põlema, sest mul on natuke külm. Aga miks on nii, et me ei tea seda? Miks on nii, et see info on olemas, aga me ei tea seda, et me mõneti justkui nagu loobime raha tuulde siis iga päev? Jaa, aga siin see läheb väga sügavale see küsimus, sellepärast, et väga palju informatsiooni on justkui varjatud selleks, et mingisugune süsteem siin maailmas saaks edasi liikuda. Ja seesama asi on vabadusega, nagu meie enda vabadusena inimesena, et kui meile on õpetatud, et meil on vaja käia ülikoolis ja siis teha tööd ja teha täpselt sellist elu, et see on üks mudel, mis meil on õpetatud justkui ühiskonna poolt, see Ameerika unistus või American Dream. Aga kui me päriselt küsime, mis on meile oluline, ja ma arvan, et meie lapsepõlves on õnneks väga palju toredaid autoreid ja kirjanikke olnud, kes on meid nagu Pipi Pikksuk või Ronja nagu andnud meile mingi süsti sellele vabadusele või innule teha midagi, mis tuleb meie südamest. Siis samamoodi, kui me hakkame tegema asju oma südamest ja mitte enam selle süsteemiga, ja võib-olla see süsteem on just teha seda, aga see tuleb meie enda seest, siis samamoodi on meile õpetatud mingisugune kindel seksuaalmudel, sellepärast, et kui mees ja naine teavad oma tõelist väärtust, siis ta saab vabaks sellest süsteemist. Siis ta saab ennast ise tervendada, tal ei ole vaja arste, tal ei ole kõiki neid erinevaid asju vaja, sellepärast, et ta saab üliinimeseks. Ja kui ta saab üliinimeseks, siis ta ei ole enam orjastatud süsteemide poolt, mida praegusel hetkel me inimeste ja rahvana hoiame üleval. Nii et see läheb sügavamale, kõik need erinevad asjad, et hirmutatakse meid, mis on võimalik, mis ei ole võimalik, aga kui me hakkame testima ja katsetama, siis tuleb välja, et väga palju on võimalik. Kõik on võimalik. Aga kui palju, ma kujutan, et see info on jõudnud nagu, et seal on inimesi, kellele see info on jõudnud ja kes on ka katsetanud ja kes on selle maha visanud, et ei ole seda teed läinud. Et on need ihad tundunud siiski magusamad. Aga selles mõttes ongi meil vaja olla alati ausalt leida see, et peaasi, et me katsetame. See on kõige kurvem, kui on see, et on ainult see üks pilt ja siis me nagu orjastatuna elame seda ühte pilti. Aga tegelikult on vaja igal inimesel leida see, et aga mis teeb mind päriselt õnnelikuks? Mis on minu elu tähendus? Ja kui ta päriselt on katsetanud erinevaid variante ja leiab, et tema elu tähendus ongi näiteks ainult raha teenimine või on tema või midagi muud, siis
siis elagu niimoodi, siin ei ole head või halba, see ei ole niimoodi, et ärimehed on halvad ja vaimsed inimesed on head. ei, inimene, kes päriselt leiab oma südames vastuse ja elab seda, see on kõige olulisem. Ja kui ta tõesti, tema süda ütleb, et sa oled tulnud siia maale, et kõiki erinevaid aineid proovida, tohutult palju inimestega seksuaalühenduses olla ja see päriselt annab talle väge ja rõõmu, siis muidugi tee seda, lihtsalt ma ei ole näinud ühtegi sellist inimest, kellele see päriselt rõõmu toob. See võib nagu tunduda, et toob, aga päriselt seal on valud all. Kui ma päriselt kohtun ühe sellise inimesega, kes rock n roll, ma elan panen hullu siin elus ja ta on päriselt õnnelik, väga tore, jess, sa oled oma õnne leidnud ja kui ta kellelegi haiget ei tee ka sellega, on ju. Aga ma ei ole seda veel kohanud, et enamasti seal on väga palju kurbust ja raskust ja kannatust tegelikult all, mida siis peidetakse. Ja millest ei pruugi isegi teadlik olla. Millest ei, just. Et see on see alateadlik jõud, mis juhib justkui kogu seda mängu. Ja kokkuvõttes ongi see, et mis on siis see vabadus, et me oleme sündinud sellises huvitavas riigis, kus nagu Eesti sai alles vabaks nagu nii vähe aega tagasi ja me oleme tulnud laulev revolutsioon ja see revolutsioonilisus ja mis see vabadus on? Okei, tore, meil on nüüd Eesti riik, kes on vaba, aga miks minna nüüd nagu järgmisele tasandile ja leida see isiklik vabadus? Mis on meie inimeseks olemise vabadus, et ma saan ise teha valikuid? Aga kui minu seksuaalenergia teeb valikuid minu eest ja paneb mind kõigi erinevate inimestega magama või kui need alateadvuslikud jõud teevad mind õnnetuks kogu aeg või ärrituma, siis ma ei valitse ise seda keha. Ma olen orjuses. Kuigi ma elan vabal maal, siis ma olen ori. Aga meil on võimalik elada vabal maal ja olla vaba inimene ka. Nagu see on see, mis me tahame luua ja anda tegelikult edasi. Et tore, ma olen nii tänulik sellele, et me saame elada vabal maal. Aga nüüd on vaja teha uus revolutsioon ja see on sisemine revolutsioon. Mis oleks soovitus sul lastevanematele just see, et hästi lihtne on teha üks asi valeks, näiteks nagu ka siin jutu sees tuli, et sa pead leidma ühe partneri ja see seksuaalühendus on oluline ja kõik see info, mis me siin täna rääkinud oleme, siis on nagu justkui hästi lihtne nagu teha see teine, kõik see pornomaailm ja hästi palju partnereid ja katsetajaid, et see nagu justkui valeks. Ja samas seksuaalenergia, kui see alla suruda, siis paratamatult ta väljendub mingisuguse katastroofina, mingisuguse tõsise haigusena või mis iganes muul moel, mis ei tavaliselt ei ole nagu meeldiva lõpuga. Et kuidas navigeerida nendes vetes, et see on hästi keeruline, et kui endal pole kogemust ja tuleme just sellest nõukaajast, kus ei olnud üldse väga tabuteema, üldse ei räägitud seksuaalsusest ja siiani kusjuures ei räägita, eks. Ma arvan, et väga oluline ongi see, et luua mängulisust, heas mõttes mängulisust ja lapsemeelsust nagu arusaamaga seksuaalsusest. Et kui inimene, esiteks, kui ta leiab päriselt kellegi, kellega ta soovib magada ja see on ta oma parim sõber sel hetkel, siis ta saabki avastada, mis on siis õige. Muidugi algus ongi selline, et me ju ei tea täpselt, mis on. Aga kui meil on ainult üks narratiiv, mis on selline, et meil on vaja hästi palju erinevaid poose hästi kiiresti läbi proovida ja siis on mõlemal vaja saada kindlalt orgasm, siis on üks lugu, okei. No, võib proovida seda, katsetada, mis siis saab. Aga nüüd on teine lugu. Teine lugu on see, et me päriselt proovime avada ennast, mitte füüsilise kehaga ainult, aga avada oma süda teisele inimesele, vaadata talle silma, tunnetada, et me oleme temaga samas ruumis, olla kohal, tunnetada lihtsalt seda, mida ma tunnen selle teise inimese vastu, julgeda kuulata, mis toimub enda sees. Ja vaadata, mis juhtub, kui me kõigi nende erinevate pooside puhul lihtsalt läheme seksuaalühendusse. Vahepeal jääme täielikult, peatume selles seksuaalühenduses, lihtsalt hoiame üksteist. Ei liigu kogu aeg ei ole mingi rütmi ja kogu aeg ei toimu midagi. On lihtsalt see, et me oleme seksuaalühenduses, aga me peatume selles. Me lihtsalt kogeme, mis toimub. See on natuke siuke nagu eksperiment, otsing. Me oleme ühenduses, me kogeme seda. Nii, nüüd edasi. Energia läks uuesti voolama. Võib-olla toimub mingi poosivahetus, mis iganes on loomulik. Ja mis juhtub, kui me ei saagi lõpuks orgasmi? Mis juhtub siis, et lihtsalt katsetada
kui iga ühendus ei pea lõppema sellega, et liigutakse kuskil ovatsiooni või on mingi eesmärk, vaid et me lihtsalt, meie kehad on ühenduses, me tunneme üksteise vastu armastust, me lihtsalt hoiame üksteist ja me ei lõpeta seda ühendust ja ma garanteerin kõigile, et tekib palju rohkem soovi oma partneriga ühenduda seksuaalselt, kui me ei viska seda energiat enda kehast välja, vaid me hoopiski hakkame seda kasvatama. Siis tekib selline justkui energiapalli kasvatamine kahe inimese vahel, see armastus hakkab hoopis teiseks suurenema, sest me ei viska seda välja ja me tahamegi olla rohkem oma partneriga, see hakkab meid tervendama, see hakkab hoopis midagi muud looma, et katsetada seda teist ka. Ja siis on, meestel on muidugi see, et appi, et aga kuidas, mis siis saab, kui ma lõdvestun seksuaalühenduses. Aga kas ei olegi point lõdvestuda, et tunda ennast mõnusalt teise inimesega, aga justkui ongi, vaata, pornograafias igal pool on selline mulje, et meesel peab, ma ei tea, mingi mitmeid tundi olema erektsiooni, et ta peab hästi nagu, ma ei tea, mis tegema. Ja seal ongi see, et mehed võivad tunda ka, et nad peavad mängima mingit rolli. Selle asemel, et lihtsalt olla koos oma partneriga, kui energia on seal, siis seda kasutada ja kui tundub, et nüüd on lõdvestus, siis päriselt üheskoos lõdvestuda, see ei ole mingisugune veider asi, et nüüd keha lõtvuv ja see on hoidmine, see on armastus ja siis võib täheldada, et ühel hetkel hakkab uuesti energia voolama, aga mitte ütelda, et kuidas asi peab olema, vaid muutume rohkem nagu jälgijaks või teadlaseks, kes jälgib seda kõike kõrvalt justkui, mis toimub, vau, ma tunnen täiega, et ma tahaks oma partneriga koos olla, nüüd ma ei tunne, miks ma ei tunne seda. Ja kui tekib näiteks nii, et mõte läheb kuskile mujale seksuaalühenduse ajal, see tähendab, et midagi ei toimi. Et hakata jälgima, vau, mu mõte läheb hoopis mingitele, võib-olla homsele mingi, et ma pean minema ja ma ei tea, kaalikaid ostma või minema kuskile poodi. Et kui need mõtted hakkavad tulema, siis midagi ei toimu, midagi ei ole aus. Kuidas ma toon ennast tagasi sellesse hetke, kuidas ma leian taas selle aususe ja selle kohal oleva ühenduse ja siis ühendused võivad muutuda väga ilusaks, väga pikaajaliseks, sellepärast et seal ei ole ainult nii, et mees peab hoidma mingi erektsiooni nii pikalt, vaid on koos olemine, siis taas on lõdvestumine, lihtsalt olemine, jutustamine, naermine, rääkimine, siis taas minnakse ühendusse, see on nagu tants, mis on hingav ja muutuv ja dünaamiline, mitte ainult nagu 100% midagi toimub kogu aeg. Et see ongi, jah, muusika ja muusikas ei ole kogu aeg ainult tõk, okei, mõned muusikad on ka, aga et kui me naudime sellist armastavat muusikat, siis seal on igasuguseid erinevaid loomingulisi nüansse ja see on ka seksuaalühtes nii, vähemalt võiks olla ja kui need mõlemad pildid on olemas, jah, siin on nagu see lugu, mis meil on räägitud väga pikalt, aga näe, siin on üks teistsugune lugu ja see eksperiment, et teha seda läbi ja vaadata, mis juhtub. Esimene asi, inimestel tekib hirm oma partneri esiteks jagada, teisele inimesele jagada, et ma tahaks nagu midagi sellist kogeda, luua. Aga kui meil juba on hirm inimese ees nagu lihtsalt jagada midagi, mis meile meeldib, siis kuidas see on loogiline, et me saame avada lihtsalt kogu oma keha ja kõik teisele inimesele, et see ongi, et siis me näeme päriselt, et kui palju me suudame päriselt olla meie ise ja siirad. Et meie partner peaks kindlasti olema meie kõige parem seikluskaaslane, kellega katsetada, mängida, meie parim sõber sellel teel. Ja ma arvan, et kui kõik leiavad endale selle parima sõbra, kellega mängida ja katsetada ja tõesti seal ei olegi vahet, sa saad naerda üheskoos voodis, siin ei ole mingit struktuuri ja tõsisust, vaid nagu mängitakse ja avastatakse niimoodi üheskoos, siis see saab olla ainult ilus kogemus, mis on tervendav mõlemale. Ja isegi siis, kui me ühel hetkel leiame, et me oleme juba, meie kehad on vanad ja me oleme kortsus, aga me oleme selle teise inimesega, siis see ei ole šokeeriv. Me ei hakka otsima midagi muud, sellepärast, et me oleme juba leidnud ühenduse, mis on siiras, me ei otsi midagi sellelt kehalt, vaid me oleme leidnud ühenduse, mis on tegelikult südamete vahel. Sügavam ja kõrgem kui see keha, eks. Ja see kõlab nagu päris hea väljakutse ennekõike vanematele endile, et nad mõistaksid, mis see on, et üldse avada neid maailmaid siis oma lapsele, teismelisele. Et siis kui pole endal seda kogemust ja mõistmist, siis on päris raske ka rääkida
ja avada neid maailmaid, siis on hästi lihtne teha õigeks ja valeks, eks Mhm. ma ütlen. Hästi-hästi oluline. Kas on midagi veel, mis sa sooviksid lisada või midagi siia lõppu? Vaadates kogu seda teemat ja seda situatsiooni. Võib-olla see, et lihtsalt, et kuidas me ennast inimesena kogeme, et kui me kogeme ainult ennast selle füüsilise kehana, kuigi meie teadus juba meile jaganud erinevaid, kuidas vibreerivad osakesed siin, meile füüsikas juba koolis õpetati, et see tool ei ole tegelikult päris tool, kui me suumime sisse, siis siin on lihtsalt siuksed osakesed, mis vibreerivad. Kui me kogeme ennast rohkemana kui lihtsalt mingisugune illusioon, et me oleme ainult need organid ja see keha, vaid me kogeme, et tegelikult siin on ka energeetika, me oleme seotud kõige ja kõigiga, iga meie tegu, iga meie ühendus, meie suhtlus, siis meie maailmavaade saabki muutuda palju suuremaks. Kui see on ainult see keha, siis tundub, et kõik, mis ma olen teinud, sellel ei ole vahet, seepärast et praegusel hetkel see ei ole nähtav. Aga kogu see maailm on nii põnev mänguplats. Siin on nii palju nähtamatut, nii palju vihjeid igale poole ära peidetud, et kui me lihtsalt kogeme seda inimestena ennast rohkema dimensioonilisemana ja me näeme seda maailma ka suurema võimalusena, siis tegelikult kõik need asjad on hästi loomuomaselt tulevad meile, et väga paljud inimesed avastavad õpetused ja sügavamad tarkused lihtsalt siis, kui nad lähevad loodusesse või on lihtsalt vaikuses ja need lihtsalt nagu tulevad inimesteni. Aga kuna me ei ole inimestena andnud endale vaikust ja rahu tihtipeale, siis me mängime ainult seda üheplaanilist elu. Aga kohe, kui me avame, et vau, tegelikult siin on palju rohkemat kui ainult see, siis ja me avame ennast sellele infole, näiteks need, kes praegu kuulavad ja mõtlevad, et tegelikult ma tahaks palju rohkem teada, siis lihtsalt kui me loome selle avatuse, siis see informatsioon hakkab kohe sisse tulema. See on lihtsalt see, et see on nii uus informatsioon, mingil määral nii pikalt olnud varjatud erinevates koolkondades ka ja alles nüüd hakkab vaikselt immitsema välja, et me olemegi nagu pioneerid, et vanem generatsioon tõi meile, nagu ma ütlesin, vabaduse füüsilisel tasandil, nüüd meie ülesanne on tuua see vaimsel tasandil ja ennast vabaks päriselt psühholoogiliselt teha. Just, et just kui füüsiliselt on see meil olemas, aga seismiselt just on elame seda päris orjustel edasi, eks. Ja kui salajaselt ta ennast väljendab, et ma arvan, et iga eestlane on seda tajunud, kui kuskile reisile minna, eriti kuskile Aasiasse, inimesed on teistmoodi. Et siis me saame seda päris orjust endas endiselt näha, et mida me siis teenime igapäevaselt ja millele me siis ori oleme, eks. Aitäh sulle, Kairi, hästi olulised teemad, et ma loodan, et igaüks leidis endale midagi siin, mingit inspireerivat nooti ja loodan väga südamest, et tekivad erinevad vaated ja erinevad alternatiivid Eestis ka jõuavad need enamate inimesteni, sest et just, et kui on vaid ühte presenteeritud ja selle järgi mõõdupuu pandud, ja veel enam kui enamus, ma julgen öelda, et enamus tunnevad, see tegelikult ei ole loomulikku päriselt endaga ühendusse tulla, et siis tundub minule isegi nagu hädavajalik, et nendest teemadest rääkida. Ja mulle tundub üha enam, et see on ka kogu ühiskonna justkui süda, kust kõik algab ja kuidas me suhtume teineteisesse, kuidas me suhtume oma eesmärkidesse, oma loodavasse, mida me üldse loome ja lõpuks kuni selleni välja, et kuidas Eesti riik toimib. Aitäh! Aitäh!